sgrwtineiddio'r llywodraeth, achos yna'n rôl i gofyn cwestiynau anghyffyrddus jyst er mwyn ymddangos gwendid polisi neu gwendid ymateb gweinidog, achos trwy ein achos bod e'n gwybod ein bod ni'n mynd i ofyn rhywbeth fel yna, mae e'n ymwybodol neu hi'n ymwybodol, mi fyddwn ni'n neud e, a mae hwnna'n neud yn siŵr bod nhw ddim yn dod yn rhyw fath o complacent neu rhywbeth fel hynny.